Harga sebuah jasa. Tenaga kesehatan mereka pergi, tapi kenangan mereka jangan padam. Gugur bukanlah sekedar angka, karena mereka berjuang mempertaruhkan nyawa demi kita untuk hidup dan kehidupan di masa yang akan datang. Oleh karena itu, bijaklah di tahun baru yang akan datang. Dan mari kita mengheningkan cipta, karena tenaga kesehatan adalah pahlawan Indonesia. Prof. Iwan, Dr. Palabean, Dr. Joko, Dr. Bayu, Dr. Aksan Feni, Dr. Ucok, Dr. Efrija, Dr. Rati, Dr. Jin, Dr. Denny, Dr. Hadio, Dr. Heti, Dr. Kesuma, Dr. Berkatno, Dr. Febrianto, Prof. Nasrin, Dr. Syamsu, Dr. Sulis, Prof. Nuryo Hadi, Heri Susilo, Dr. Esis, Dr. Sofian, Dr. Karneli, Dr. Mikael, Dr. Irsan, Dr. Lukman, Dr. Ediana, Dr. Ahmadi, Dr. Budi, Dr. Amin, Prof. Muhammad Mulyo Hadi, Dr. Alberti, Dr. Agus, Prof. Andi, Dr. Zulkifli, Dr. Sinara, Dr. Arif Basuki, Prof. Hasan, Prof. Bambang, Dr. Heru, Dr. Miftah, Dr. Sudadi, Dr. Sony, Dr. Anan, Dr. Ulus, Dr. Ahmad, Dr. Fatoni, Dr. Gatot, Dr. Nurul, Dr. Arianto, Dr. Titus, Dr. Imade Widiarta, Dr. Nastiti, Dr. Daud, Dr. Edwin, Susil, Dr. Edi, Dr. Heri, Dr. Nyoman, Dr. Putri, Prof. Usman, Dr. Haris, Dr. Ignatius, Dr. Imai, Dr. Muhammad Rum, Dr. Iwayan Wista, Dr. M. Ali, Dr. Hilmi, Dr. Naik Eltomi, Dr. Hana, Dr. Joko, Dr. Ari, Dr. Wahyu, Dr. Edi Syaputra, Dr. Heri, Dr. Fahmi, Dr. Sriono, Dr. Sabar, Dr. Didio, Dr. Anu, Dr. Dedi, Dr. Abdul, Dr. Sugiono, Nova Rika, Dr. Sanaji, Dr. Khair, Dr. Alderi, Sri Rejeki, Sugiarto, Susiana Mardia, Retko Mulatsi, Gigi Sujoko, Setia Ariwibowo, Rijal Ansori, Resida, Zainal Khabib, Bambang Purnomo, Rima Widyastuti, Ahmad Jailani, Muhammad Jakaria, Desi Arisandi, Sulastri, Hajarul Anam, Tamsir, Nur Putri, Maria, Siti Fatimah, Dr. Muhammad Sultan, Hayati, Haryanto, Abdul Hamid, Manggala Putra, Ade Agus, Nur Hasan, Dr. Lestari, Nur Hayati, Jihan, Dr. Asrul Muhammad Ordi, Budi Dian, Yosua Tambunan, Nino Trihartini, Rashida Irfan, Siti Jumiatun, Dewi Hartatik, Sri Aniawati, Sumarni, Haji Didik, Ani Wijayanti, Yuni,
Setianingsih, Agus Indarto, Sumi Maulina, Iwan Irawan, Haji Yadi, Dr. Rusdi, Novera, Elok, Dr. Ahmad, Rina Iswati, Hastuti, Muhammad Arifin, Nur Laila, Seli Jiendia, Dr. Suharno, Reno Tri Palupi, Prof. Budiwarsono, Untung, Vivitra, Simplicia, Sri Agustin, Risa Afrina, Dr. Denis, Haji Suwito, Sulistiowati, Haji Saidi, Haji Umar, Dr. Heru, Nanang Suyono, Suhartati, Ari Puspita, Dr. Sukojo, Nani Suhartini, Dadang Hari, Dr. Joan, Dr. Budi, Dr. Swetarno, Dr. Endah, Dr. Bawono, Dr. Elida, Dr. M. Hatta, Dr. Doni, Dr. Adi, Dr. Ana, Dr. Tut Yoga, Dr. Pusti, Dr. Eni, Dr. Adi, Dr. Gunawan, Dr. Mutmainah, Dr. Mahmud, Dr. Terjito, Dr. Ivan, Dr. Dharma, Imam Fa'ad, Lukitawati, Nufia Anggrain, Riyani, Edi Sutisna, Yulian Syah, Kolonel Eldarsya, Dr. Mahmutafia, Dr. Oki, Dr. Sutrisno, Dr. Roselana, Sri Rahayu, Dr. Ananto, Ida, Ibu Trisnawati, Dr. Eka, Dr. Yuniarto, Hairat, Dr. Aman, Haris, Sri Yanta, Khairul Arham, Haji Ahmad, Matsumi, Chandra Meisari, Winarsi, Erika Arumi, Nining Ratnasari, Dr. Nusan, Dr. Joan, Nurianta, Prof. Dewa, Dr. Henry, Dr. Maya, Dr. Herwanto, Yusniar, Dr. Franciscus, Dr. Muad, Dr. Ismail, Dr. Lukman, Dr. Roni, Aditya Susilo, Tri Mulyani, Dr. Danu Simon, Yolanda Maria, From Dr. Siska Febrianti, Dr. Devi Hasan, Dr. Fendi, Dr. Tony, Rahmat Al-Hidayah, Dr. Bata Juniarto, Dr. Utari, Oman Kosim, Dr. Usman, Andik Agung, Dr. Hendrianto, Suhendro, Neldawati, Dr. Yola, Dr. Irma, Dr. Andi, Dr. Syaiful, Dr. Bambang, Dr. Siswanto, Dr. Dwi, Dr. Heru, Dr. Muzakir, Letkol Iwono, Alil Arof, Dr. Samsu, Dr. Budi, Dr. Ida, Muhammad Jainuri, Kau tetap Tanam setia Biru, menjaga. Yuda Adi, Kau berkorban Hairudi, tanpa suara demi Hasyanto, senyum yang Ahmad lain. Nizar, M. Paharudin, Saat semua Urai tertidur, Iga Susanti, kau terjaga sepanjang waktu. Devi Rofada, Lupakan lelah Dr. ragamu Dr. demi Samsul, raga yang Dr. Ahmad Asegaf, lain. Dr. Adrianto,
Dr. Dunia Saud, telah Dr. tersenyum Jailani, Dr. melihat Taufik, kau bertaruh Ana, nyawa. Tak Dr. pedulikan yang Dr. kau Lutfi, punya demi Dr. raga Jenius yang Amran, Dr. lain. Dini, Engkau Dr. pahlawan Kusnadi, Seto dunia. Widodo, Tuhan Iwayan yang kan Sukanata, Ferry membalas Utomo, semua jerih Dr. lelah Gunawan, yang tak Dr. ternilai demi Dr. Tri, raga yang Dr. Slamet, lain. Dr. Henry, Dr. Abrar, Dr. Alan, Dr. Yoyo, Dr. Felicia, Dr. Wahyuning, Walau hampir tiada Gatot, sudut Dr. Sarjono, untukmu menghela Dr. Budi, nafasmu, Dr. Saud beriring Mauli, doa Dr. Budi, untukmu, suara Ibu Heri, ini untukmu. Sastri, Asyarudin, Tris Dunia telah Lutfia, Haji tersenyum Tumiran, melihat kau Koswara, bertaruh Haji nyawa. Rusdi, Tak pedulikan yang kau Daphne, punya demi raga Rita, yang Cukru lain. Hastio, Engkau pahlawan Daniel dunia. Desa Madeni Narsi, Tuhan yang kan Maulana Malik, membalas Rini, semua jerih Latifah lelah yang Ahmad, tak Muhammad ternilai Yasin, demi Haji raga Darmaji, yang lain. Haji Uus Kuswara, Budi Wibowo, Jerih Redi, lelah yang tak Yon ternilai Mariono, demi Wawan raga Suhartono, yang lain. Murnia Linawati, Rimba Tanu, Mujiono, Dr. Budi, Dr. Kristina, Dr. Markus, Dr. Umi Susana, Nidia Putri, Dwi Sulistjowati, Astuti, Baik Dwi, Ani, Ratna Kartika, Suntara, Prof. Dadang, Dr. Dwi, Dr. Ridwan, Dr. Krishna, Dr. Puryanto, Dr. Rahmat, Dr. Pangeran Siregar bin Sulia, Novitasari, Magruroh, Haji Evi, Eko Budianto, Haji Mawadri, Edi Basuki, Maria Ulfa, Dr. Yanurdin, Bambang Sugiantoro, Dr. Jufrial, Dr. Fandi Muhammad Sucipto, Haji Abdul Wahab, Siswanto, Dr. Novita, Dr. Hadianto, Dr. Hermani, Dr. Frans Wandi, Mas Rifa, Teguh, Desi Mega, Yohanes, Dr. Feby, Dr. Liana, Dr. Yusfik, Dr. Ismail, Dr. Cornelis, Dr. Fajar, Dr. Nur, Dr. Sri, Dr. Guntur, Dr. Rian, Dr. Beno, Dr. Risanto, Dr. Nurul, Dr. Bantu, Dr. Asrijati, Dr. Emi, Dr. Kuat, Sri Utama, Tanti Nurjiana, Afinda Nurlaili, Hamida, Urwati, Eva Hasbi, Dr. Jajan, Dr. Sopi, Haji Bibi, Bertina Herni, Rita Nirmaya, Aanam Rohana, Yati, Justina Juliati, Rina Ani, Desti, Haji Suherdi, Helen Kitty, Intan, Sindiwati, Laras Hardi, Fitri, Ratna Sugati, Farida Gunia, Erlina, Fitrahwati, Rini, Farida, Siti, Sutarti, Nur Faiza, Nur Hafifah, Bau, Armina Hartati, Mumi Jahro,
Arifiarsi, Ujianti, Sri Hastati, Martenayo, gugur pahlawanku, Devi, Diah tunai sudah Mei, janji Haji Siti, bakti. Rizka Agriati, Eko Gusti, Haji Nana, Ai Nurwiati, Yohana Elis, Edi Purnomo, Tatiana Galuh, Endang Sri, Destara Putra, Haji Haja Septian, Amos Penny, Eri, Dr. Iin, Dr. Leonard, Halia, Setia, Dr. Robert, Sri Wahyuni, Dr. Agus, Lia Muharawati, Mentan Suryani, Fitriyanti, Dr. Uding, Dr. Risono, Fitriyanti, Kolonel Engkun. Indonesia kuat bersama Orang-orang. yang sehat. Saya Mukti. Saya Gina. Saya Maulpi. Saya Kak. Ingat Pesan ini. Ibu. Ingat pesan ibu, pakai maskermu, cuci tangan pakai sabun, jangan sampai tertular. Ingat selalu pesan ibu, jaga jarak, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Indonesia sehat.